Bispu Dioseze Baucau, Dom Basílio do Nascimento, la iha koñesimentu kona-ba arguidu Martinho Gusmão empresta karreta husi Ministériu Obras Públikas iha kintu governu ne'ebé lidera husi arguidu Gastão Sousa. Bispu Dioseze Baucau, Dom Basílio do Nascimento, hato'o nia deklarasaun ne'e liuhusi resposta eskrita hanesan sasin ba kazu Gastão Sousa no Martinho Gusmão no na'in-tolu seluk. Dom Basílio esplika nia parte la iha koñesimentu kona-ba karreta ne'ebé arguidu Martinho Gusmão hetan husi arguidu Gastão Sousa, tanba la hetan informasaun, inklui Dioseze Baucau mós la hetan relatóriu kona-ba atividade serimónia Parókia Santo António Manatuto. Dom Basílio dehan serimónia ne'e parókia nian no tuir loloos dioseze tenke hetan relatóriu kópia ida. Aleinde ne'e, tribunál mós rona Ana Pessoa hanesan sasin no iha oportunidade ne'e Ana Pessoa hakfodak bainhira sai sasin ba kazu ne'e, tanba ninia koñesimentu ba prosesu ne'e indireta. Ana Pessoa konta tuir katak iha sidadaun ida mak hato'o informasaun ba nia atu halo denúnsia tanba sidadaun ne'e ta'uk. Maibé, bainhira tribunál husu ba Ana Pessoa atu haruka sidadaun ne'e sai sasin iha tribunál, Ana Pessoa rejeita, tanba lei testemuña bandu atu fó sai sidadaun ne'e nia identidade. Aleinde rona Ana Pessoa no Bispu Dom Basílio, tribunál mós halo akariasaun ba sasin Fernando hanesan funsionária lojístika iha Ministériu Obras Públiku ho arguidu Diego da Costa. Akariasaun ne'e ligadu ho deklarasaun arguidu Diogo ne'ebé deklara hetan autorizasaun ensemina Estadu ba nia karreta privadu husi sasin Fernando, maibé sasin Fernando nega katak nia la fó autorizasaun. Julgamentu ne'e adia fali ba loron 24, tuku 4 lorokraik, hodi tama ba alegasaun finál. Audiénsia julgamentu ne'e prezide husi juís koletivu Albertina Neves, António do Carmo, Zumayati Freitas, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradora Lídia Soares no Jacinto Babo. Arguidu sira hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku Fernando Carvalho, Estaque Guterres no Câncio Xavier. Leonia de Jesus, Lamberto da Silva, GMN.